Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, tadwilt isallen ara d-nawi ass-akini n wass n ssebt, 3 yulyu 2021. Ttazzalen les événements, win ɣer win, timlilit ar tayeḍ, iswiyen, les rendez-vous, leqdic yeqwa, aṭas n wayen i f ara d-nawi tameddit-akini. Ad nuɣal ɣef kra newwi-d yakan uqbel, deg uzal-akini, ṣṣbeḥ-akini, nuɣal-d bac ad nḥawec akkit ayen i d-mazal ur t-id-newwi ara, neɣ llant leḥwayeǧ ara d-nɛiwed ad tent-id-nawi akka yid-wen. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac akkenni ad d-nawit kra isallen, u diɣenni ad nkumunti anda tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim ma tebɣam, s ttawil n Viber 07 72 13 88 88. Ad d-iniɣ kan, ass-akini d yiwet, ad d-tili yiwet temlilit di Lmerruk, anda Rraǧa i d wara turar la JSK dihina ass n 10 yakini, ass n 10 yulyu, le 10 juillet, la finale, la Coupe de la CAF. Donc, nettat attan akka tura, neɣ tura ara tebdu, neɣ tebda akya, ur ẓriɣ ara. Normalement, à 21h30 ara tebdu timlilit-ines. Donc, ad d-nawi fell-as, ad tt-id-netbeɛ akka ciṭuḥ. Surfet-iyi, balak ad uɣaleɣ ɣur-s mbeɛd, ad nwalit d acu i texdem, le résultat ara texdem temlilit-agi Raǧa akked Lwidad n Casablanca. C'est un match phare ara d-yilin di Lmerruk deg yiḍ-akini, tameddit-akini, ad nwali ɣer wanda ara tessiweḍ akkagi temlilit-akini, u akken tebɣu teffeɣ, ça intéresse ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen n Naddal n Leqbayel, ad yili tura imyuraren n la JSK akked yimḍebbren akked le staff technique akkit, ad yili atnad akkit zdat n tilivizyu bac ad walin timlilit-akini ara d-kaptin ama di tilivizyu Lmerruk, ama deg wayen nniḍen, ttawilat nniḍen. Ay axaṭer, bien sûr, ça engage tarbaɛt ara d-yemlalen yid-s dihina di Lbina ass n 10, ass n 10 yulyu akini, donc ur yebɛid ara wass, akka 7 ayyam, ad d-mlilen dihina pour la finale de la Coupe de la CAF. Donc, s lferḥ d ameqqran i wen-nniɣ i d-uɣaleɣ ɣur-wen, tamezwarut ad ḍelbeɣ deg-wen, wid i d-ikecmen, bac akkenni ad wen-in-yettaweḍ signal belli nebda leqdic, nettawi-d un live neɣ kac ḥaǧa, ilaq ad txedmem ayen at le like, ilaq ad tlaykim. En plus de ça, ur ẓriɣ ara diɣen yella ttawil nniḍen anda ad txedmem la cloche, diɣenni ad taktivim la cloche, bac akkenni ad ken-id-yettaweḍ. Ma ulac, yeṣɛeb bac ad d-yili, surtout llan wid i d-yettruḥun bac ad bɣan ad aɣ-sfeclen di leqdic-nneɣ. Azekka nniɣ-awen ad tili temlilit n la JSK akked Magra dakini deg unnar umenzu n novembre, niqal annoncin-d ad tili ɣef 7, taggara ad d-tili ɣef 8, ad tebdu ɣef 8 d asawen. Donc, axir ad teẓrem, axaṭer azekka ad tettṛajum ɣef 7, ma ad twalim quelque part le match, netta dɣa ad d-yili ɣef 8 n yiḍ. D yiwet temlilit anda les arbitres i d-xeyyren i temlilit akini d Mass Arab, meɛruf, yettekki-d akka timliliyin n la JSK, aṭas n temliliyin i arbitri. Yella diɣenni Ḥemlawi yid-s akked Ben Ḥemmuda, le quatrième arbitre, qqaren-as Ḥamadac. Voilà, donc, d wakini, bɣiɣ kan balak ad d-nuɣal kra les détails techniques i yeɛnan Magra. Magra tesɛa une tenue, les couleurs-ines, c'est bleu et blanc. Bleu et blanc, d wakini i d, amek i s-qqaren, i d les couleurs n Magra. Ad nini kan Magra, isem-is n ṣṣeḥ, NC Magra, Neǧm Ccabab Magra, d yiwet terbaɛt i d-innulfan normalement deg useggas 1998, melmi kan i d-nnulfa, ur meqqret ara, ur teqdim ara, bɣiɣ ad d-iniɣ, par rapport à la JSK i d-nnulfan deg useggas 1946. Magra d yiwet n tɣiwant i d-izgan di lwilaya n Msila, di ccerq n tmurt n Lezzayer, di les Hauts Plateaux. D tamurt anda ttrebbin lmal, xeddmen, ttrebbin lmal surtout, anda lɛid tetteddu-d, ma yella, mer lebɣi, ad grun s kra n wakraren, après dami ma ruḥen-d ar dakini ɣer la JSK. Wagi d aqeṣṣer, bien sûr, s uqeṣṣer i t-id-nniɣ. Ad d-iniɣ kan, tarbaɛt akkin Magra, tineggura-yakini, le retour, les matchs retour akini i turar, yuli-d ccan-is, yuli-d ccan-is, acuɣef? Axaṭer texdem xemsa temliliyin, terbeḥ-itent sur une dizaine, donc xemsa terbeḥ-itent, tlata texdem d les matchs nuls, texṣer ala snat, tewwi-d 18 tneqqiḍin. Donc, mačči d akellex, tarbaɛt Magra, normalement, ad d-tuɣal teǧhed. Donc, azekka, ilaq ad ḥadren iman-nsen. Nesla-yas iḍelli i Mass Kassad, Karim Kassad, asleɣmay amɛiwen n Denis Lavagne, yenna-d, yehder-d ɣef wayakini, yenna-yak, il y a eu un retour très fort, Magra, tineggura-yakini. Donc, iban belli tella di leḥsban n yimḍebbren n la JSK belli ilaq ad ḥadren s waṭas. Et en plus de ça, amek i s-qqaren, tarbaɛt akini tufa-d wid diɣenni i tt-ittɛawanen, ladɣa di tedrimt, am nettat am la JSK, bien sûr. Cosider testenya yid-s yiwen leɛqed n sponsoring, ussan-agi kan, tella diɣenni yiwet tkebbanit privée umi qqaren JK Ciment, la laiterie Hodna, akked Maghreb Industrie, Maghreb Bat Industrie, ma ur ɣliṭeɣ ara d wagi d isem. Donc, tufa-d quand même lemɛawna ula d nettat, uqbel aya, tesɛa diɣenni un sponsor principal, d yiwet la filiale n Sonatrach, nettu isem-is ur t-id-nufi ara dakini, voilà. Ma tebɣam kan ad wen-id-sekneɣ tarbaɛt akini, ma tebɣam ad d-nwali tarbaɛt akini, anti tarbaɛt akini n Magra, ad d-walim kan la photo-ines, la photo i d-newwi di la page officielle, d takini i d tarbaɛt n Magra. Ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ kra n yismawen, ismawen yimyuraren, Ben Qouider, Ben Qabliya, Deman, Richi, Ben Mezrag, Qurici, Bouchnab, Bay, Bougerch, Boubacar, Boubacar, wakini d yiwen d Ifriqi, Qasi, neɣ Qadri, Ali Ḥemud, Madwi, Ziwec, Bernu, Nessir, Ṣalaḥ, Crif, Buxelfay, Fegas, anwa nniḍen, Cibub, Bureḥla, Belḥemri, Benwis. Wikini newwi-ten-id ɛla kulli ḥal di la présentation i d-texdem la Ligue de football professionnel. Din i d-wwi la liste-nsen officielle. C'est la liste officielle, donc, takini n Magra. Magra yetturaren deg yiwen unnar i d-yezgan di Magra, yesɛa, yettawi azal n 5000 n yemdanen, 5000 n yemdanen i yettawi unnar akini, donc, normalement, annar qqaren-as Atmaten Benchelig, les frères Benchelig, 5000 places. Voilà, Magra, d wakini i tesɛa d ttawil anda i tetturar. Dagi kan Magra, nniɣ-awen-id, d yiwet d tɣiwant i d-izgan di Msila, lwilaya n Msila. Donc, tesɛa azal n 39250 imezdaɣ i tesɛa tɣiwant akini n Magra, dinna di lwilaya n Msila. Voilà, d wiki, d waki i d isallen i bɣiɣ ad nebdu yis-sen akkagi ɣef timlilit akki nneɣ yid-wen. Qqimet-d yid-neɣ, ad nernut, ad d-nawi isallen nniḍen, ladɣa ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Qqimet-d yid-neɣ. Ad uɣaleɣ kan ɣer temlilit-nni gar Lwidad d le Raja de Casablanca, ara d-yerzun ɣur-s, ad d-terzu ɣur-s Lwidad de Casablanca, ass-akini n 3 yulyu. Mazal ur tebda ara temlilit, ad tebdu ɣef 9:30, ɣef 9:30 ara tebdu temlilit akini dina, di Lmerruk, donc di Casablanca, bien sûr, Raja de Casablanca qui reçoit le Wydad de Casablanca. D acu kan, ma nezmer ad d-nini ɣer wanda tessaweḍ le classement. Tura le classement atan, Lwidad de Casablanca d nutni i d imezwura s 54 tnuqiḍin, turar 24 temliliyin, tettabaɛ-d Raja de Casablanca s 48 tnuqiḍin. Donc, tettabaɛ-d qrib, texṣer yiwet temlilit ussan-agi kan iɛeddan. Donc, mais teǧhed Raja de Casablanca. Donc, ilaq yiwen ad s-ixdem leḥsab akken iwata ɣef terbaɛt akini i d wara turar la finale, la Coupe de la CAF. Ntwala, nettjellib i tama ar tayeḍ, nella i championnat, nruḥ ar la CAF, neqqel-d la CAF, neqqel-d ar championnat, maɛlic, ulac fell-as. Ma neqqel-d ɣer la JSK, la JSK, aɣbel ameqqran i yellan ass-akini, ifi d-yuɣal wawal, d sin imyuraren i yellan blessin dihina di Ṣawra. Suyad, bien sûr, akked yeɛni d Buleḥya. Ma yella d Suyad, nnan-d s ttawilat i s tettcommuniqué la JSK, nnan-d ad yili, ad yewjed di la finale aki ara d-yurar, ara turar la JSK di Cotonou. Ma d, donc, Suyad, ulac aɣbel fell-as tura, yekkes weɣbel, la blessure-ines teshel, donc s yar yimir ad yili yewjed, il n'y a aucun problème. Ma d Buleḥya, netta tamsalt-is, elle est un peu plus délicate, nnan-d mazal ur tefra ara temsalt fell-as, yesɛa aɣbel di tgecrirt-is, i le genou, donc, est-ce qu'ad yewjed i la finale neɣ xaṭi? Nnan-d ad yili ccek ɣef wayakini, yezmer lḥal ur yettili ara. C'est dommage, c'est dommage. D'ailleurs, nekkni netɛeǧǧeb acuɣef tarbaɛt n la JSK tessikad imyuraren akini ifazen di terbaɛt, acuɣef i d-tessikka wikini di temlilit n la JS Saoura, anda zemren ad blessin, alors qu'il y a un rendez-vous africain très important, il est plus important que le championnat, amer d lebɣi. Ula d azekka, d'ailleurs, ur neẓri ara ma yella Denis Lavagne ad d-yessiki les cadres essentiels n l'équipe, neɣ ad uraren s wiyaḍ bac ad tɛelmen, ad issinen, u diɣen yezmer lḥal ad rebḥen. Donc, axir ad préservin imyuraren d-yufraren di terbaɛt la JSK, ad ten-préservin i la Coupe de la CAF. Melmi i d-qqlen syina, bien sûr, umbeɛd dinna ad uraren ama d la finale de la Coupe de la Ligue, ama d championnat, ad uɣalen ɣer imekwan-nsen. Mais l'essentiel, il faut préserver les joueurs essentiels uqbel la CAF. Donc, la Coupe de la CAF ad d-yinin ass n 10 juillet. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ad d-nawi isallen nniḍen. Tanemmirt. Surfet-iyi. Deg isallen i d-yeffɣen deg uxxam unṣib n la JSK, ffɣen de façon officielle, tamezwarut d acekkar, d acekkar, d acekkar, c'est-à-dire c'est les remerciements, tanemmirt tameqqrant i tadrisi la JSK i snat tkebbaniyin privées i iɛawnen tarbaɛt imi terza ɣer Beccar. Yiwet dakini di rrif n Tizi Uzzu, di l'aéroport, imi rzan ar dihin l'aéroport, ad heggin iman-nsen ad ruḥen, donc sensen-ten dihina, deg yiwen usensi dihina rrif unafag neɣ l'aéroport n Lezzayer. Tayeḍ dihina di Beccar, d tikebbaniyin akini privées i ixellṣen le service, la restauration, l'hébergement, et cetera. La JSK tger-d yiwet tnemmirt, un merci neɣ amek ara s-nsemmi, donc xedmen-d awal ɣef wayakini, d lɛali la JSK xas tesɛa iɣeblan deg idrimen, llan wid imsebɣin-nnes yesɛan idrimen, ttɛawanen kul mi ara tdiplasi tura la JSK ḥedd imekwan, il y aura toujours quelqu'un yesɛan takebbanit, tesɛa idrimen, ad txelleṣ le déplacement-nni, ad txelleṣ l'hébergement akked la restauration, i winat, akked la restauration, tarbaɛt akini ssafsayen ɣef la JSK. Ula ɣer le déplacement-ines ɣer l'étranger, akken teẓram tella l'amicale-nni des supporters, l'Amicale internationale des supporters n la JSK, d nettat i d-ijemɛen idrimen bac ad txelleṣ ama ɣer Coton Sport, donc, imi terza ar dihina, ama d Yaoundé, ama d Uqbel, ama ar Tunes, d nettat i ixellṣen, d imsebɣayen, les supporters n la JSK i d-ibezzren, bezzren-d akkit ɣer ttawil i texdem tidukla-yakini, Donc, tejmeɛ-d idrimen, d acu kan, tineggura-yakini ur sen-id-ikcimen ara, apparemment, ur sen-id-ikcim ara aṭas. Gren-d tiɣri bac ad uɣalen ad wten lǧib-nsen les supporters n la JSK, bac ad ɛiwnen, ad d-fken idrimen i tiddukla-yakini umi qqaren l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK, bac ad tettqabal, ad tettɛiwen la JSK, ur tesɛi ara iɣeblan, surtout les déplacements à l'étranger. Donc, tger-d tiɣri deg wayakini, niqal ad d-theggi ttawil isi ad ruḥen yimsebɣiyen neɣ les supporters ɣer Cotonou akken ad ḥeḍren timlilit n taggara, teqbuct n la CAF. Malheureusement, nnan-d c'est trop compliqué, donc ur ssawḍen ara ad d-heggin tamsalt-akini, ad bedden ɣur-s. Donc, voilà, yeffeɣ-d lexbar ass-akini di yiwet la page yettjiri Mass Samir Leɛmari, yiwen uneɣmas n weɣmis Liberté, i d-yettekkin diɣenni di les médias lourds, Lheddaf TV. Yeffeɣ-d lexbar belli ad yili la LFP tefka-d afus n lemɛawna i la JSK, 2 imelyaren n ṣṣuntim ara s-id-tefk bac ad tqabel iɣeblan i tesɛa deg wayen yeɛnan tadrimt, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi Mass Samir Leɛmari. Voilà, nettkemmil, mazal ad d-nawi kra isallen nniḍen, qqimet-d yid-neɣ. Niqal yekker yiwen weɣbel, amek akka la JSK ilaq ad treyyeḥ, ad theggi iman-is pour la finale de la Coupe de la CAF. Nnan-ak bezzaf les matchs, imi ara turar azekka contre Magra, imi diɣen i turar d la JS Saoura. Di taggara iban-d d lɛali-yas imi ara turar akkagi. Donc, d ayen i d-yenna Mass Kassad s yiman-is, yenna-ak nekkni le staff technique nwala axir ad turar azekka timlilit akini akked Magra. Rnu-yas ar waya, uya akka tettwalim Raja de Casablanca, ad twalam belli ad turar ass-akini, u ad turar diɣenni ma dɣa d ṣṣeḥ. Takini cukkteɣ deg-s, u ad turar le 6 juillet, diɣenni yiwet temlilit n championnat di Lmerruk, ma dɣa d ṣṣeḥ wayakini neɣ xaṭi, ur neẓri ara, ad nwali ma turar-itt, vraiment, c'est quelque chose d'extraordinaire. Nekkini cukkteɣ, nniɣ-as ur umineɣ ara ad xedmen-d akka zeɛma ad turar contre yiwet terbaɛt umi qqaren Ḥas, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren exactement, nnan-ak le 6 juillet. Le 6 juillet, lweqt ideg ilaq ad truḥ, umbeɛd ad turar le 10 juillet, cwiya, 6, tesɛa, 7, 8, 9, 10, ar umark 4 wussan, c'est acceptable ɛla kulli ḥal, mais cukkteɣ quand même, hein, cukkteɣ nekkini, personnellement, nniɣ-as ur umineɣ ara Raja ad yurar timlilit akini n Ḥas akini. Voilà, deg lexbarat i d-yeffɣen diɣenni ass-akini ɣef la JSK, d tullya n tḥanut-nni i texdem la JSK, umi teqqar Uzzu, d akini di temdint n Tizi Uzzu, rrif n uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, temdint n Tizi Uzzu, seddaw les tribunes n stade Ukil Remḍan n zik n la JSK, dinna ara fetḥen taḥanut akini n lbiɛ n les tenues, llebsat akk yeɛnan la JSK s la marque akini Uzu. Donc, berrḥen belli ad d-yili ayakini ass n 6 juillet, c'est-à-dire s lazka, ma yebɣa Rebbi, s lazka neɣ iwqet s lazka neɣ le surlendemain, d acu-t, d acu-t, d acu-t, ad nwali dakini, d acu-t le 6, ass n ttlata. Ass n ttlata, akken teẓram, le 5, c'est la journée fériée, journée l'indépendance tmurt n Lezzayer, la commémoration de l'indépendance, la célébration de l'indépendance tmurt n Lezzayer. Donc, le 6 juillet, ara fetḥen ayakini, anda tzemrem ad terzum di 12 d asawen bac ad bdun ad znuzuyen llebsat n la JSK, les tenues n JSK, deg umkan imi qqaren zik le cercle de la JSK, tura semman-as store, s tegnizit, store Uzu. Akka i s-semman tura, donc, zik qqaren-as le cercle de la JSK, zik le cercle de la JSK yakini d acu-t, ukessar d lqahwa, ttemlilen-d, ttqeṣṣiren dinna, imsebɣiyen akked les joueurs, akked, iwsawen, c'est un restaurant. Akka i s-id-necfa nekni, le cercle de la JSK, d wakini i ttemlilen-d dinna. Tella diɣen yiwet lqahwa dakini di temdint n Tizi Uzzu, tettwassen s waṭas diɣen, rezzun-d imyuraren n la JSK s waṭas ar dinna. D yiwet lqahwa i d-yezgan rrif le petit jardin-nni i d-yellan rrif lǧameɛ n temdint n Tizi Uzzu, mais ad yili ttun tineggura-yakini, ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-ik, ula d lqahwa-yakini, lqahwa ttun medden. Ur ẓriɣ ara d acu i d-yemɣin nniḍen. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, mazal ad nkemmel kra isallen. Ma nuɣal-d ɣer le déplacement akin n les supporters ɣer Cotonou, ma yella ad d-yili kra neɣ xaṭi, aṭas n lehdur i d-yeffɣen, ula d Mass Ɛibud Milud yewwi-d awal ɣef waya, yenna-d belli tella une agence de tourisme i bɣan ad texdem une opération am takini, ma llan, ma tufa-d les clients, ma tufa-d les supporters ara yerzun ar dihinna. Ass-akini yeffeɣ-d belli tella yiwet l'agence akkagi n tourisme, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, anda évaluer win yebɣan ad d-yekki, c'est-à-dire ma tufa-d les clients, azal n 13 melyun i yiwen bac ad rzun ɣer dihinna, ɣer le Cotonou. Bien sûr, ad d-afritin un avion spécial, plus dinna, ur ẓriɣ ara les conditions dinna, amek ara d-ilint, ma yella sen-xellṣen faḍur, neɣ xaṭi, neɣ ad xellṣen leǧwab-nsen, ma ad nsen dinna, neɣ ad d-uɣalen, ur neẓri ara. D acu nnan-ak, xedmen l'évaluation n 13 melyun n centimes i win yebɣan ad yerzu ar dihinna. Diɣenni, l'Amicale Internationale des Supporters de la JSK tenna-d belli takebbanit n Air France ad yili, ma yella dduklen 10 les supporters, surfet-iyi, 10 les supporters, bac ad ruḥen ar Cotonou, c'est-à-dire s'il y a des groupes de 10 personnes, ad sen-texdem un prix spécial. D acu ur d-nenni ara acḥal le prix-akini. Wakini, balak d lɛali-t di tama n Fransa, ma bɣan kra n yimsebɣan ad rzun ɣer dihinna, ɣer Cotonou. Cotonou, anda ad yili Mass Ɣilas Mellal, gma-s n Crif Mellal, ad yaweḍ ɣer dihina ass n 6 yulyu, bac ad iheggi tirza ara terzu terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. D ayen i d-yewwi Mass Samir Leɛmari di la page-ines, Samir Leɛmari i d-yewwin déjà l'information-nni belli la LFP ad d-tefk 2 imelyaren n centimes n lemɛawna i la JSK. Nni kan Samir Leɛmari yettwassen d yiwen uneɣmas iqeddcen di Liberté, i d-yettawin ɣef aṭas n temsal yeɛnan le football algérien. Il est très, hein, il est bien renseigné, il a beaucoup de contacts. Donc, u diɣenni, ur ilaq ara ad nettu, akken wen-t-id-nniɣ déjà ṣṣbeḥ-akini, Liberté, c'est un sponsor de la JSK. Le journal Liberté est un sponsor de la JSK. Donc, c'est normal ad ineɣmasen-ines ad sɛun afus bac ad d-awin l'information en première main. Voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. D acu nniḍen i f ara d-nernu, balak, d acu nniḍen, d acu nniḍen. Bɣiɣ kan ad d-awiɣ tamezwarut, ad d-iniɣ belli asleɣmay Nurdin Saɛdi yettwassnen, iɛeddan déjà di la JSK, ad yili yekcem ɣer sbiṭar di Bni Messus akken ad idawi, ad s-d-ifk Rebbi ccfa s lɛejlan. Bni Messus tezga-d di temdint n Lezzayer tamanaɣt, wid ur tt-issinen ara, voilà. Tura ma nkemmel di lfutbol kan, bɣiɣ ad fakeɣ balak ayen yeɛnan le football. D yiwen utournoi i d-ttheggint tdukliwin dihina di Larebɛa n At Yiraten. C'est un tournoi intervillage ideg ara d-ikkint 22 trebbuyaɛ ara imetlen ama d leḥwari, ama d tudrin i yettabaɛen taɣiwant n Larebɛa n At Yiraten. Dina kan, le tournoi-akini ad yebdu ass n 12 juillet, u mkul ass ad d-ttilin deux matchs, deux matchs par jour, c'est des éliminations, xedmen un système de groupe, deux groupes de six et deux groupes de cinq. Umbeɛd wikini ad d-ssufɣen les meilleurs, u ad uraren la finale. Donc voilà, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. C'est un tournoi d lɛali-t, mačči ḥaca kan i Larebɛa n At Yiraten i t-xeddmen, imi ara d-yaweḍ unebdu, aṭas n tɣiwanin anda i tturganizin akkagi les tournois n football. Tamezwarut, imezdaɣ ḥemmlen le football, ḥemmlen ad uraren le football, yessemlil-iten-id ɣer le stade. Tis snat, akken ulac diɣen ayen nniḍen, llant tɣiwanin beɛdent ɣef lebḥer, ça coûte de l'argent, et cetera. Donc le football d lɛali-t, yessemlal-id lɣaci bac ad xedmen les tournois-akini. Aṭas n tɣiwanin anda d-ttilin akka am le tournoi-akini ara yexdem, donc ara xedmen di Larebɛa n At Yiraten, 22 trebbuyaɛ ara d-yekkin, wara yebdun ass n 12 juillet. Voilà, d tidukliwin i ixeddmen akkit akkagi, dɣa ma neqqim di tdukliwin, ad d-nini kan belli tidukliwin sɛant jusqu'au 9 juillet bac akkenni ad xedment zmamat-nsent neɣ les dossiers de demande de subvention ɣer l'APW, sɛant jusqu'au 9 juillet, ilaq ad ɣiwlent s zmamat-nsent, s les dossiers-nsent, bac ad awint les subventions i s-izemrent ad qablent kra iɣeblan. Voilà, d wakini balak i d asali aneggaru neɣ xaṭi, ad d-nawi ɣef waman, aman, abaraj n Taksebt, anda niveau-ines iṣubb ɣer 16, ɣef 100. Capacité 16%. D acu, yiwen n umḍebber n l'hydraulique i d-steqsan, yenna-d belli tezmer akkagi s la capacité-agi-nni ad ṭṭfen alamma cehrayen, cehrayen tlata. D acu ilaq cwiya uzeyyar, u ilaq ad iɣenni asefsed n waman kan akka deg iberdan, akked les trottoirs, d usired n tkeryas, ur ilaq ara ad d-yili le gaspillage-agi-nni. Voilà, donc, wagi d aɣbel, aɣbel n waman. Neẓra kan aṭas trebbuyaɛ, aṭas imekwan anda i d-ittili leqdic, le volontariat, volontariat n wid bac ad d-rren aman, bac ad ssizedgen tudrin, akka am ttṣawra akini i d-nxeyyer, akka d-tettwalim daki, wid llant tid i d-newwi iḍelli, llant tid i d-newwi ass-akini. Takini d tiɣatin n At Smaɛil, umbeɛd, umbeɛd dakini Tawrirt Meqqran, akka d-tettwalim dakini Tawrirt Meqqran. Voilà, dima dakini, dima Tawrirt Meqqran, d leqdic i xeddmen wid yettekkin di tudrin-agi, iɛeggalen n tudrin, xeddmen leqdic-agi. Daki d taddart Teẓrut, Taẓrut di tɣiwant n Buzgan. Akka tettwalim tteswira-yakini, ttqaɛiden, xeddmen lexdayem lɛali, At Yeɛqub deg Irǧen, akka d-tettwalim dakini. Ad nernu dakini Almaden, Almaden di Makuda i d-tettwalim akka dakini, Almaden, dima Almaden Makuda, ula d dakini. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. Non, non. Voilà, ma d wakini tteswira, akka d-tettwalim, tteswira n barrage Taksabt, anda iṣubb le niveau s waṭas, iṣubb kter n waya, dakini d yiwet tteswira d taqdimt, wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Voilà. Donc, akkagi, a wen-d-sekneɣ tteswira-yakini n lmagaza-nni Uzzu. Uzzu, hata amek i yella l'entrée principale-ines dakini di Tizi Uzzu. Uzzu, akka d-tettwalim. Takani d tarbaɛt n JSK taqdimt, newwi-tt-id di internet, akka d-tettwalim dakini, ma tettwalim Bayla, Cerif Nɛibud, Serbaḥ, Baris, tzemrem ad ten-id-tɛeqlem akk dihin. Ḥanaci, Ḥanaci akka yeqqim akrupi zdat n Baris, Ɛemrus, anwa nniḍen, anwa nniḍen, ma tecfam fell-asen, ma tecfam ay igud. Akken s-yenna winna, voilà. Eh oui, takini, c'est la JSK zzman-is, la JSK zzman-is, asmi i tuqem. Dakini, a wen-id-sekneɣ tteswira-yakini, d wakini ara ixedmen la finale la CAF, qqaren-as Victor Miguel de Freitas Gomes, n l'Afrique du Sud, akka d-tettwalim. Voilà. Timlilit ad d-tɛeddi di beIN Sport HD4, beIN Sport Connect et beIN Sport 1 HD Premium. Voilà. Voilà, d wakini kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini lexbarat. Nwala yiwen reportage di Berbère Télévision anda ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, d netta yeṭṭfen lmikru, yesteqsa-d Mass Ɛaziz Ṭahir, anemhal ilemẓi d waddal, yesteqsa-t ɣef annar-akini n Buxalfa, ar wanda yessiweḍ, yenna-yas sferḥeɣ-id les supporters, la JSK, la jeunesse de Kabylie. Yenna-yas Mass Ɛaziz Ṭaher, yenna-yas aql-aɣ nxeddem, yenna-yas tura yessaweḍ unnar akkenni ɣer 85%, yenna-yas c'est des procédures tura i xeddmen, ils ont enclenché des procédures bac ad fken asenfar akkenni n lebni n unnar akkenni n Buxalfa i tkebbanit nniḍen, bac ad tkemmel les travaux. Yenna-yas normalement nekkni aql-aɣ nxeddem, nettheggi u nhegga timsal ɣef wayakini. Ad nuɣal ɣur-s azekka, ad d-nawi plus de détails ɣef l'entretien akini i d-yewwi Mass Ɛaziz Ṭaher akked Berbère Télévision. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Ad d-iniɣ kan normalement tura akkagi, timlilit n Raja de Casablanca tebda, akkagi tura tebda, attan dqiqa tis 12, atnad 0 ar 0 jusqu'à présent, la 12e minute. Imi ara tfak, ad wen-id-nexdem, ad nexdem un flash d'information belli terbeḥ neɣ texṣer. Ad nwali ma yella Raja teǧhed neɣ xaṭi. Wa nruḥ ad tt-nwali diɣenni di tiliẓri, ma sɛeddan-tt-id di les médias marocains. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, azekka ṣṣbeḥ. Nawi la revue de presse akked wayen, isallen ineggura icudden ɣer temlilit n Magra ara d-yilin deg yiḍ ɣef 8 d asawen. Ad nwali ma d-tɛeddi tiliẓri neɣ xaṭi. Tella diɣenni ass-akini la commission de discipline n la LFP tennejmaɛ ṣṣbeḥ-akini, ulac acu i d-yeffɣen menɣir nnan-ak tennejmaɛ, normalement ur tettɛeṭṭil ara akka ciṭuḥ, ad d-fken le résultat, la commission de discipline ad d-fken ma yella wid xeṭṭan neɣ xaṭi. Pour le moment ulac d acu i d-yeffɣen di la commission de discipline akini. Neẓra kan yezmer lḥal ad ilin kra iɣeblan ɣef kra n trebbaɛ, ladɣa les contestations, l'arbitre, et cetera. Normalement leḥwayeǧ akini nwulef ttilint-d. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ balak ad fakeɣ s le Covid. Iḍelli nniɣ-awen yennerna, s iḍelli yennerna s 475 les nouveaux cas, tesɛa yewwḍen leɛfu Rebbi ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Gar yiḍelli d wass-a yennerna waṭṭan-agi diɣenni s 457 yemdanen i yuḍnen le Covid akini, u yewwi di lǧerra-s 10 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Voilà, d wakini i zemreɣ kan ad t-id-awiɣ. D acu ara wen-id-iniɣ, ad d-ifk Rebbi ṣṣber, u diɣen ad d-ifk Rebbi leɛqel akk i yimdanen. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.